Et c'est le lieu qu'on appelle la montagne de l'Éternel. And it's the place where we call it the mountain of God. Avant cette alliance que Dieu avait conclue avec Moïse, Before this alliance that God made with Moses, auparavant Moïse avait reçu l'appel de Dieu. before Moses received the call of God, Et Moïse a été aussi attentif dans l'appel de l'Éternel. Moses was focused to the call of God. Et l'appel de Moïse, il l'avait reçu à travers l'ange dans le buisson ardent. And the calling of Moses was through the fire. C'est de cette occasion que Dieu a établi l'alliance avec son serviteur Moïse. It's where God established alliance with his servant Moses. Donc nous pouvons dire que l'alliance de Dieu avec Moïse exprime aussi la volonté et le jugement de Dieu pour mieux gouverner la vie des enfants d'Israël. And we can also see that this alliance is to show judgment of God through pour gouverner les enfants d'Israël. To rule the Israelites. C'est une alliance qui exprime la volonté de Dieu pour le jugement de Dieu pour mieux gouverner les enfants d'Israël. L'alliance qui exprime, qui parle le jugement de Dieu pour mieux diriger les enfants d'Israël. Elle est une alliance de liberté. It's an alliance of liberty. Elle est encore une alliance de loi qui garantit la vie des enfants d'Israël. It's also an alliance who puts on rules. C'est pourquoi Israël a été prudent devant l'Éternel. That's why Israel was careful. Cette alliance nous rappelle aussi l'attachement de la vie de chacune des personnes devant son Dieu. This alliance reminds us also about attachment from people to God. Comme nous savons bien aimé dans le Seigneur, chaque alliance aussi a des signes. The same way we know, beloved in Christ, that every alliance has signs. Et lorsque Dieu a appelé Abraham, il lui a montré les signes à travers son alliance. And when God called Abraham, He gave him also signs. Lorsque Dieu a appelé aussi Moïse, il doit lui montrer aussi les signes d'alliance. And when God called also Moses, He showed him signs for this alliance. Quand il a appelé aussi Noé, il lui a montré les signes d'alliance. When He called also Noah, He showed him the signs of alliance. Il est important pour nous de savoir les signes d'alliance que Dieu a montrés dans la vie de Moïse. It's also important for us to understand the signs that God showed for the alliance between him and Moses. Écoutez les signes d'alliance que Dieu a montrés à Moïse dans Exode chapitre 12, verset 13. Listen to the signs that God showed to Moses for this alliance in Exodus chapter 12. La parole de l'Éternel dit ceci. The word of God says, le sang vous servira de signe. The sound will serve you as a sign. Sur les maisons où vous serez. On the house where you will be. Je verrai le sang. I will see blood. Et je passerai par-dessus vous. And I will go over. Et il n'y aura point de plaie qui vous détruise. There won't be any sickness will destroy you. Quand je frapperai le pays d'Égypte. When I will destroy
Egypt. Porque eles vão destruir o país do Egito. Ça, c'est le premier signe d'alliance que Dieu a montré devant Moïse. This is the first sign that God showed Moses. Esse foi o primeiro sinal de aliança que Deus demonstrou a Moisés. L'alliance de Dieu avec Moïse avait pour le signe le sang. The alliance of God with Moses had a sign, the blood. A aliança de Deus com Moisés tinha como sinal de sangue. L'alliance de Dieu avec Moïse avait pour signe le sang. The alliance with God and Moses had a sign, a A blood. aliança do Senhor e o Moisés tinha como sinal do sangue. La Bible déclare ceci. The Bible Ele says, declara: Les enfants d'Israël the people of os Israel, filhos de Israel ont eu l'instruction de la part de l'Éternel. they had instruction from God. tiveram instruções da parte do Senhor. Et la Bible dit ceci. And the Bible A Bíblia says, diz: Lorsque l'ange de l'Éternel passera pour détruire, when the angel of the Lord will pass over to destroy, quando o anjo do Senhor vai passar para destruir, l'Éternel a demandé à Moïse de dire aux enfants d'Israël de tuer un agneau et de mettre le sang au-dessus de leur maison. the Lord asked Moses to kill a lamb and to put the blood on the doorstep. o Senhor pediu a Moisés para que os filhos de Israel matassem um cordeiro e metessem o sangue na porta. Et il lui dira que le sang que vous mettrez au-dessus vous servira de signe. And he said, the blood that you will put on will serve as E sign. ele disse: o sangue que vocês vão colocar na porta servirá como sinal. Et lorsque l'ange de destruction passera, quand il verra le sang, il ne va pas entrer dans la maison des enfants d'Israël. And when the destructive angel will pass over, he won't destroy the house of the people of E Israel. quando o anjo da destruição vai passar, ele não vai destruir todas as casas que tiverem o sangue. Et le sang permettra que la vie des enfants d'Israël soit sauvée et protégée. And the blood will serve, will allow people from Israel to be safe. E o sangue que estará nas portas vai fazer com que os filhos de Israel sejam salvos e protegidos. C'est pourquoi la parole de l'Éternel déclare ceci. That's why the word of God É porque a says, palavra declara: Le sang vous servira de signe sur toutes les maisons des enfants d'Israël. the blood will serve you as a sign in all the houses of the people of o Israel. sangue servirá como sinal em todas as casas dos filhos de Israel. Je serai avec toi, Moïse, I will be with you, Moses, Estarei com vocês, Moisés, et avec tous les enfants and d'Israël. with all the people of e Israel. com todos os filhos de Israel. C'est alors que vous saurez qu'il y a un Dieu d'alliance et le Dieu des signes. And then you will know that there is a God of signs and wonders. E daí vocês vão saber que tem um Deus de aliança e de sinais. Je serai encore avec toi parce que c'est moi qui t'envoie. I will be with you because it's I who sent you. Também estarei contigo porque sou eu que te enviei. Le signe sera à votre portée. The signs will be yours. O sinal será de vosso favor. Et ce signe va commencer à crier. And those signs will shout. E esses sinais vão gritar. À travers les signes, moi l'Éternel Dieu, je vais vous protéger. Through signs, I will protect you. Através dos sinais, através dos sinais, eu, Senhor, teu Deus, vou te proteger. C'est pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur, That's why, beloved in É por Christ, isso, bem amado, nous sommes obligés de demeurer dans la parole de we l'Éternel. have to dwell in the Word of God. estamos obrigados de permanecer na palavra de Et quand nous Deus. demeurons dans la parole de And Dieu, when we dwell in the Word of God, Quando nós permanecemos na palavra do et si nous Senhor, avons encore la connaissance de sa when parole, we have the knowledge of His também Word, se nós temos o conhecimento da sua palavra, nous avons droit de combattre l'ennemi de notre vie. we have the right to fight the enemy of our life. temos o direito de combater os inimigos das nossas Il vidas. suffit seulement de rappeler le Seigneur à travers le Dieu d'alliance et des You signes. have just to remind God through the God of alliance and Só signs. temos que lembrar a Deus que Ele é Deus de sinais À travers le Dieu d'alliance et des signes. através de Deus da aliança e dos sinais. Parce qu'il arrive de rappeler le Seigneur dans tes prières que tu es le Dieu d'alliance et des signes de ma vie. Do you remind God that He is the God of alliance of signs of your life? Será que você chega a lembrar a Deus que Ele é Deus de alianças de sinais? Ça, c'est le premier signe d'alliance que l'Éternel Dieu a montré à Moïse et dans toute la vie des enfants d'Israël. This is the first sign that God showed Moses in all the life of people of E esse Israel. foi o primeiro sinal que Deus demonstrou aos filhos de Israel e a Moisés. Et ce signe d'alliance était le sang.
And the sign of alliance was blood. E esse sinal foi o sangue. Le sang vous servira de signe Blood would serve you as a E sign sangue vai vos servir como sinal pour votre protection, for your protection, para a vossa proteção, pour votre for délivrance, your para a deliverance, vossa pour libertação, votre for guérison, your healing, para a vossa cura, afin qu'il saura que je suis l'Éternel, votre Dieu. so that you will know that I'm the Lord your God. para que vocês possam saber que eu sou o Senhor vosso Deus. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui reconnaît